Hefur Þórarinn skrifað undir á FH á hverju? Það er klúbbur sem seldi mig mikið hvað er með í áætlun hjá sér og það var alveg virkilega auðvitað ákvörðun mig að fara í Hafnarfjörðinn. Erfitt að yfirgefa uppeldisklúbbinn? Já, ég er erfitt að yfirgefa klúbbinn og sérstaklega á svona tímum þegar svona hálfgerð uppbygging er að fara á stað en ég gerði það á sínum tíma fór ég í uppbyggingum í IBF og það gekk nú bara vel að við fórum allavega í Evrópudeildina 3 ári röð þannig að já, það er erfitt að yfirgefa en maður stundum að hugsa um sjálfan sig og hvað maður ætlar að gera í þessu. Sástu svona fram á kannski að IBF var ekki að fara að berjast á toppi deildarinnar á næstu leiti? Nei, kannski ekki strax, ég meina vist að uppbygging var í gang þá vonaði ég bara sérstaklega fyrir IBF að þeir ná að byggja upp lið núna til lengri tíma. Það hefur alltaf verið svolítið vesen í Eyjum að halda í þjálfara og leikmenn og svona fá leikmenn þannig að það er vonandi fyrir þá að það kemur eitthvað jákvæmt út úr þessu. Af hverju FH frekar en einhver önnur lið? Já, það er bara með það er ekki að spyrja því hvað er FH stendur gagnvart því að vinna titla, þeir vilja það og erum við gífilega metnað í Evrópukeppnum og öllu þannig að þetta var virkilega auðvelt ákvörðun fyrir mig. Þeir hafa ekki unnið titil í 2 ár, skynjar svona hungur þarna núna? Já, ég held að allir sem halda með FH og eru með FH að það er komið virkill hungur í Hafnarfjörðinn og menn ætla sér stóra hluti á næsta ári. Spennandi bara að berjast á toppnum og krafa að vera í baráttum alla titla. Já, það er virkilega, það er svona kannski ekki öðruvísi frá því síðust tímbil á mér maður kom í IBF á sínum tíma þegar það var svolítið ströggl og þetta var erfitt en ég ger svona kröfur á mig sjálfan sem leikmann og vill setja pressa á mig, ég vill spila í efri hlutunum og vill fara að berja sem titla. Voru einhver áhugi utanfrá erlendis? Já, það var einhver áhugi en ekkert svona sem var það verst að hoppa á það sko en eftir að ég talaði við FH og talaði við þjálfarana þá var þetta engin spurning, þetta var virkilega auðvelt eins og ég búin að segja marga oft en bara líka auðvelt fyrir mig sjálfan að setja mig á kröfur með mig sjálfan og stíga upp, taka skrifa upp á því. Stefnir að fara út þetta kannski stærri gluggi í Evrópukeppni og á toppi deildarinnar? Já, ég held að það sé stærri gluggi, sérstaklega að spila fyrir FH og það er örgulega margir skátar sem koma að horfa á FH spila þó það sé í Evrópukeppni með að deildinni, þetta er örgulega stærsti klúbbur í Íslandi þannig að einn af þeim þannig að já, þetta er svona stærri gluggi fyrir mig þannig séð og maður gefur ekkert atvinnumann drauminn á bátinn en þetta er kannski skrifa svona kannski nær honum. Þetta er lítið samfélag, býstu við að fá eitthvað að heyra það frá mönnum fyrir að fara? Já, það kemur örgulega fyrir en það er ekkert sem maður hefur áhyggjur af, það verður raunað yfir mann og síðan eftir leiki geta menn kannski heilsað upp um mann og brosað en maður er ekki hræddur við það, maður þekkir nú allt fólkið þarna og maður svaraði bara fullum hálsi. Heldur áfram að leika í hvítu líður best þannig? Já, maður virkar alltaf tanaður í hvítu þannig að það er best fyrir mann.